Oota, mida sa teed? Jah, ma aitan. Kas keegi saab aidata redelit hoida? Ei. Kas TPD käis ära juba või? Ei. Poisi, kas meil naia 10.50 on olemas või? Ei. Sa on rooli varmas, anna mulle seal tulevalt üks Lotta kardina kast. Ja ikka. Ma heli ei pane. Nah! Tänan!